Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды Цӕгат Ирыстоны управленийы кусджытӕ рацыдысты радон рейды. Мадзалы сӕйраг нысан – санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Абалц кодтой ӕхсӕнадон транспорт, уынӕг ӕмӕ базарадон центртӕм. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ахӕм рейдтӕ ӕппынӕдзух снысан кӕнынц республикӕйы архайджытӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управленийы специалисттӕ, мидхъуыддӕгтӕ ӕмӕ транспорты министрадты минӕвӕрттӕ. Зӕгъӕм, ам ӕхсӕнадон транспорты бӕрӕг кӕнынц маскӕты дарыны фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Управление Роспотребнадзора. Уважаемые, надевайте маски, пожалуйста, ради своего же благополучия и за уважение к водителю, потому что ему грозят огромные штрафы. Ныхас цӕуы амалхъом адӕмы ӕмӕ юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны ивартыл. Барадхӕлдтытӕ арӕх куы уой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ куыст рӕстӕгмӕ урӕд ӕрцӕуа. Кӕнӕ та ивар фиддзысты 200 000 сомӕй 500 000 сомы онг. Амалхъом адӕймагӕн та 500 000 сомӕй 150 000 сомы онг. Уый хауы ӕхсӕнадон транспорты маскӕты дарыны фарстамӕ дӕр. Адӕмӕн дӕр зӕгъӕм, маскӕтӕ дарут, зӕгъгӕ. Те маскӕ обязательно дарын нӕ хъӕуы, уый ӕмбарын. Фӕлӕ ӕрмӕст зданимӕ куы бацӕуынц, маршруткӕйы куы фӕбадынц, уӕд кӕрӕдзимӕ тынг хӕстӕг вӕййынц, дымгӕ дзы нӕ вӕййы. Ӕмӕ ёсы низ чи у, уый дымгӕйы хуылф цӕуы, дымгӕйы мидӕг. Ӕмӕ иннӕ адӕмыл дӕр фӕхӕцы. Дзуапдӕттӕг ведомствоты минӕвӕрттӕ республикӕйы цӕрджытимӕ арӕх кӕнынц профилактикон ныхас, се ргом здахынц, бирӕ адӕм кӕм сӕмбырд вӕййы, уыцы бынӕттӕм. Зӕгъӕм, базарадон центртӕ. Бынаты раиртасынц дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ ӕмӕ дзы маскӕтӕ ис, уый. Антисептик на входе у вас должен быть да, на кассе. Вот. Это на... А у входа сейчас поставим. Поставьте, пожалуйста. Райсомӕй сбарынц кусджыты буары тӕвд, алфӕмблӕйттӕ дезинфекци скӕнынц, социалон дистанцийы тыххӕй дӕр нӕ рух кӕнынц. Соблюдается у вас в магазинах социальное дистанцирование? Ну, конечно, соблюдается. И разметка на полах для покупателей, чтобы им было проще ориентироваться. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕ уавӕр ӕмбарынц, базарадон центрты уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынц. Магазинтӕ, стыр торговый центртӕ, сӕмӕй маскӕтӕ кӕной адӕм, кусджытӕ дӕр, хицауад дӕр, лхӕнӕгтӕ дӕр. Штрафтӕ стыр сты, ӕмӕ сӕмӕ штрафтӕ ма фидӕт, фӕлтау ма нарушать кӕнут. Мах аширеттӕ кӕндзыстӕм арӕх, сӕмӕй коронавирусный инфекция сси COVID-19, сӕмӕй ма тынг ма распространяться кӕнат, ма адӕм ма рынчын кӕна, адӕм ма мӕлой. Ацы бонты Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фехъусын кодта, коронавирусы ныхмӕ уагӕвӕрдтӕ кӕй фӕкарздӕр кодтой, уый тыххӕй. Ахӕм фӕтк фидар кӕнын бахъуыд эпидемиологон уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕй кӕны, уымӕ гӕсгӕ. Мониторинг дӕр ӕнӕрлӕугӕйӕ кӕндзысты, специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй се нӕниздзинадмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсой ӕмӕ къӕрцхъусдӕр уой. Пелиты Сабинӕ, Тумайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.